Ecco perché sól, sumar, alltaf stóð hann keikur og hann var alltaf tilbúin í spjall. Og það þessi gleði og þessi þrjóska og þessi baráttu andi sem ég verið að hugsa svolítið með við löbbunum í Rangárvegi. Við löbbum bara á bara þægilegu hraða og stoppum svo komum að Óðinn!